Akusingi-choice mina, akusingi-choice. Azakungitshela, azakungitshela, awungitshela, awungitshelanga, awungitshelanga, ungitshela nini? Ungitshela nini uma sewuhlolele wena? Ayi, awungitshelanga, ngicela ukuyiva. Cela uphume la, phuma kwami, phuma. Nenzani amakhemera wini? Mntwana. Endoda phuma ekhemera yakho uzwa kanje. Ngeke nawe, ngeke, ngeke. Hi guys, you're tuned in ku ishow yomkrexezo where we catch cheaters in the act. It's your girl Zesty Z. Intombi kaMajoni umphangoma uqhengeba uthole lo mthwakazi. You know, we're always catching what cheaters in the act. So I have my writer today who wrote to me. So I want to do more investigate. I want to hear from her before I do my investigation. Molweni sithando sami. Njani? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngithetha nabani? Lerato. Lerato, wakuphi Lerato? Wasekhumula. Okay. So ungibhalele Lerato, what's the problem? Eish, yazi ngiyasola ngathi umuntu wami uyangijolela yazi. Uyakujolela as in how long have you been dating Qala? 10 years. It's been 10 years. Okay, since uthi uyakujolela, what are the suspicions? Why uzitshela ukuthi Akasalala endlini. Njalo ifoni yakhe mayikhala uphumela ngaphandle. Masilele ifoni yakhe nje iba ku silent. Uyabhekisa phansi. So njengoba kule 3 years nabantwana nishadile nomuzi, what's going on? Sinabantwana abayi-3. Nabantwana abayi-3 nihlala kwenu. Oh, alright. So it's been 10 years ujola, uyasuspecta indaba zamafoni nani Nokungalali endlini. Nokungalali endlini. And akajwayelanga vele ukungalali endlini. Akajwayelanga nje iqale nini le behavior? Last of last week. Bekalo angalali endlini nje. Abuye ekuseni azotshintsha. Ahambe futhi. Akusinto ayijwayele ukuyenza le. Akusinto ayijwayele. Alright, no problem. Ngizohambe ngisho isipani, then I'll get back to you. Okay, ngiyabonga sisi wami. No problem. Thank you. Guys, nimzwile ngisho sisters uthini? Uyasuspect ukuthi umuntu wakhe uyamjolela. Nje, yabo, they've been together for 10 years. Since they've been together for 10 years. Kule 10 years banabantwana bayi-3. Abantu laba kahle kahle already they are married. Banemuzi, banabantwana bayi-3. Ubrothers ubamba ifoni ngaphandle, akabuye endlini, ufika tshintshe makafikile. So mina ngizohamba ngithini isipani. Zobiza izinto zami, sishaye sniffing lapho sibone ukuthi kuhamba kanjani. From me to you. Ndiyabuya. Hi guys, welcome back. You're still tuned in ku Uyajola Nana. It's your girl Zesty Z. Uyazi mos intombi kaMajolo mphanga umqhengebo. Uthole lo mthwakazi. Ndihambile ke ndayenza investigation yami. I'm back. So ndizothetha neclient yami and we see where we take it from there. Molweni sana sami. Njani sisi? Ndiyaphila njani Sandi? Ngiyaphila. Hayi, okay. Sandi ubundifonele wathi ndoyenza investigation. So ndihambile ke ndayenza investigation. Sendibuyile ngoku. Ndifuna uthethe ba uziva njani ngento. Bouncer? Ngiyabonga ba. Okay. Just want you to confirm a few things, okay? Okay. Ngicele nomuntu wakho ba. Kumbala nini? Benginaye izolo. Ngizolo. Alright. Umuntu wakho. Ngicela ungiconfirmele. Uye umuntu wakho lo? Uye lo, uyena lo. Uye. Abantwana bami. Okay. So ngicela ungiconfirmele lo sisi uye lo sisi. Uyamazi lo sisi? Angimazi. Awumazi. Uyaqala ukumbona. Ngiyaqala ukumbona. Alright. Uthi bamba baba. Uthe umuntu uma ugcina ukukhuluma nomuntu wakho namhlanje uthe ukuphi? Uthe uzoyibona umama yakhe eBarcelona. So usaqina lapho ukukhuluma vele zange safonelana. Azange ngiphinde nikhulume futhi after that. Yeah. Uthe yena uye kumbona umama wakhe eBarcelona. Yeah. Hayi unozisi lapha kwakhe lapha endlini. Sisi ngicela ukuyobabona manje. So babona. Eh. Akunandaba kunenkinga sakayo. Lamajita babon le cherry kebere. Fana yet umuntu akuskebere. Lamajita babon le cherry kebere. Umkazi umuntu akangajuli otherwise sonyela. Ungangishayi, ungangishayi, ngeke, angeke. Ima man, ima. Ima. Ngumuntu wakhe, ngumuntu wakhe, ngumuntu wakhe, akazangitshele ngawo, umuntu wakhe, ngumuntu wakhe. Hawu. Wangifakela amehlo manje. Wawenza sona. Eh, wawenza kanje. Awuzuletha abantu. Wenzani? Awume la. Umuntu wakhe, isithandwa sakhe ke. Isithandwa sakhe. Ya, eish, eish, yabona mara into enizenzayo la. Isithandwa sakhe. Yabona into. Hayi lo muntu wami. Usangijwayeza lona ubani? Eish, naye umuntu wami, umuntu wami. Kahle kahle usenzile makahle asakutshele ngaye. Asakutshele ngaye. Uho. Banabantwana abayi-3. Ukutshelile. Akangitshelanga. Manje ufihla nabantwana. Manje yabona into enizenzayo manje. Yabona into enizenzayo manje. Ngitshela kabi ini. Bashiye kuphi abantwana njengoba ulapha? Bashiye kuphi abantwana? Wena ubashiye phi abantwana? Bashiye kuphi abantwana? Sebhazalona la. Bashiye kuphi abantwana? Sebhazalona la. Ma wawungilandela manje, wawungistoka. Uyakustoka. Eish, hawu, eish, eish, eish. Marathi, awumi. Kunini mara, kunini mara ungitshela? Ungazungasele emzini wami, cela niphumeni. Suka, suka. Ungazungasele emzini wami, cela niphumeni. Phuma kwami ufika la suka khona uzongasela. Out. Phumani. Marathi, oh, kunini ngithethe? Ima, oh, ungabi, ungabi. Suka. Musi uyangifuna. Uyangifuna ayasi into esoyikhuluma la. Ayikho into esoyikhuluma la. Ayikho into esoyikhuluma. Baby, asikhulume manje. Ima, ima, oh baby, bheka. Asikhulume. Mawuthi baby lo. Mina ngiyini? Ngumama wakho mina ukuthi baby kuyi. Ngumama wakho mina la. Ima kancane yes, oh, ima kancane. Asikhulume. Ungijwayela kabi, Bheka, ungijwayela ngabantwana. bheka, oh, Ungijwayela bheka, ngabantwana. bheka. Hayi manje ungenza nje phambi kwabantu, wenza so kanje. Kanti mina yenza phambi kwabo abantu. Wayenza phambi kwabantu so. Wena wawuyenza so. Wayenza so phambi kwabantu. Wayenza so phambi kwabantu. Sengiyabuya. Nina 2 years. Na 2 years sijola mina naye. Akaze angitshele ngentombazana ukuthi unawuta abayi-3 akaze nje angitshele nje leyo nto leyo. Cause yena wathi usuke emsebenzini akasebenze eMpumalanga nje sokathi sasidibane egroovini njengoba sengathi-ke njengoba sesithanda 2 years yonke. Azange nje amention indaba ukuthi unabantwana angiyazi ngiyaqala ukuyiva nje mina leyo. Asikhulume. Asikhulume. And-ke kimi uthe ufuna umntwana womfana ufuna indlala ife kibo bafuna umntwana womfana angazi. Uzokhona ukumenzela leyo ndlela. Ngizokhona. Ngizokhona sami isikhathi sifresh sami isibeletho ntombazana. Ngizokhona ukunika. Uzokhona. Oh, ima, oh man. Marathi, Bengazi sho ukuthi sengiproud phela. Soyithusile, soyithusile ima. Hawu, ngoba ukwazi ukudlala waza kimi. Azange ngithi ufuna umntwana umfana baba. Ushilo manje. Azange ngithi ufuna umntwana umfana. Uthi awukhona ngumnika ke, awukhonanga khona mina ngizomnika mina. Uhlulekile, uhlulekile ukwenza umsebenzi wakho ngizomnika ke mina. Uhlulekile, uhlulekile. Yekungenza next mina ntombazana. Ushilo edala. Azange ngifuna umntwana umfana. Akhona ukulinda. Uyahluleka Musa. Uyakhona ukulinda. Kunini? Kunini? Three abantu. Makahluleka wena shuthi Three abantwana. Three abantwana phela ngifuna indlalifa Lerato. Angisho beyizwa Ngizomnika mina. Sizobona. Ngizomnika ke. Sizobona ungathandi ngizomnika. Izala. Uzomnika ini? Indlalifa. Mntana mfana ngizomnika. Lulasethu. Sikhuluma azange sikhulume kanti mara Lerato. Azange sikhulume. Azange. Lerato, oh imali. Ngeke ngeke. Ngishayele sifebe sakho. Mara sikhulumile, asikhulumanga. Bani isifebe? Ngeke ngeke nawe ngeke ngeke. Wena ungangitshela kwesikhathi ngisilima sakho mina ngeke ahlukana nami. Ngeke. Ngeke hlukana nami. Hlukana nami. Mara Lerato sikhulumile, asikhulumanga. Angisakufuni. Asikhulumanga. Angisakufuni. Zama ungishiyele mina phela uma ungasangifuni. Ngeke ke Mamela. wena. Mayenzi drama phela. Ungangitshela ngedrama yamasimba. Mayenzi drama. Ungangitshela ngedrama yamasimba. Ngeke ngeke. Mara sikhulumile. Yini? Sikhulumile. Khulume yini? Uthi Ngoba ufuna umntwana abantwana umfana, azange ngithi ufuna umntwana umfana. bangishela wena. Azange ngithi ufuna umntwana umfana. Uyajabula. Uyajabula. Kahle kahle awukho right kahle kahle ntombazane. Oh wena right. Angisho ukuthi ngi-right. Ngiphilile mina ntombazane ngiphilile. Nawukwazi ukushiya waza kimi. Oh, eh, yini, Futhi khona leyo ungamniki yona right ntombazane sisi. Uzokhuluma ngamniki yona right. Awuzosibonisa. Ngijwayela kabi wena. Hawu uyangijwayela. Eh man khuzeka. Eh, uthi ngikhuzeka ngeke ngeke ngeke. Ngiyini mina? Bongazi ukuthi mama Ngiyini mina? Ngiyini? Ngisilima sakho mina yonke le minyaka 2 years yonke. 2 years yonke. 2 years yonke udlala ngami wena. 2 years yonke ngiyinkomo yakho mina. Angisengithoyi mina. Angisengithoyi azakungitshela. Azakungitshela, awungitshela, awungitshelanga, awungitshelanga, ungitshela nini? Ungitshela nini uma sewuhlolele wena? Eh, ungitshelanga, ngicela ukuyiva. Cela uphume la, phuma kwami, phuma. Oh manje ufuna indlalifa kuyi. Ufuna indlalifa. Uyazi mani, Umshini okwenza abantwana mina, umshini okwenza abantwana, umshini okwenza abantwana mina, umshini. Ukhombisa indlela efana yamasini. Le ndlela efo ngakhona ngikunika. Yona. Ima right. Asikhulumeni kahle bafethu ngiyanicela. Ngiyanicela. Yini esekhuluma? Yini esekhuluma? Yini esekhuluma? Yini esekhuluma? Ayikho into Ayikho into esoyikhuluma. Ayikho into esoyikhuluma. Wrong bafethu, cela uthethise umoya. Akumelanga akubuze imibuzo kanti. Why udlala ngabo labo sisi lapha? Udlala ngaye. Ngiyaxolisa. Nawe bakudlalile. Abantwana, bakudlala ngaye. Hawu, bakushiye nawo tata isitifiketi ezingane eziyi-3 zonke. Hayi bo. Itifiketi. Itifiketi phela. Imiphumela yayo. Imiphumela okwaziyo ngisho. Sekunetifiketi manje abantwaneni. Nakho phela uma umshini itifiketi eziyi-3. Ima Wenzile umatric Mara eziyi-3 sikhulumile, waphuma nayo. Oh, ngabantwana. Wayenza nje. Ungihlanyise. Manje so Wena, ngidlala wayenza so, wayenza so. Uzoyibona leyo Asikhulumanga. inhlanyise. Ngicela uhlukane nami. Asikhulumanga. Hlukana nami. Sengifuna abantu umntwana omfazi lento kunini? Udila nawe endlini. Manje wena uma ufuna umntana ofana kumele uyomthola ngaphandle. Kunini? Neyikorobho futhi. Ukhulumile mara naye. Uyisikorobho uzikorobho. Ngisikarabho mina. Ngisikarabho. Ngisikarabho. Awuziboni ukuthi isikorobho. Ngisikarabho. Oh, Ngisikarabho mina. Ngisikarabho mina. Ngisikarabho mina. Kodwa ngisikarabho mina. Hlukana nami. Hlukana nami. Futhi mama mina ngibheke ibhola. Uma kuzobe kuhamba la kuseni bani. Ngeke. Ngeke. Ngizoneka yini noma nenza? Siyeke. Siyeke. Hawu. Bayeke balwe phela ngisho uyabaliswa wena. Awumameli, awumameli. Yini ungayimameli? Azange sikhulume lento le. Khulume ini? Ukuthi ngifuna indlalifa. Awukhona ukulinda. Ngifuna umntwana omfana. Awukhona ukulinda. Kunini? Awukhona ukulinda. Kunini? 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 Sesina 3 abantwana. Manje lokhu kusho ukuthi Amantombazane kuphela umfana nix. shuthi manje ngijwayeze ngekorobho. Shuthi unenkinga right? Mara Inkinga sikhulumile. yani? Ekhaya ufuna umntwana omfana. Kube benginenkinga bengeke ngikhona ukuthola abantwana. Ufuna umntwana omfana right endlini. Mara ubona ukuthi inkinga ukuwe ngoba oproduce abantwana babafana phela. Hayi usisi. Ah, Usisi usisi yena uyababamba. Hayi. Usena uye nenkinga. Uye kanjani inkinga? Unenkinga. Kanjani? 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 Uyazi khuluma. Anye uye sikhulume ini? Khuluma ngaba lento Yini le. into esikhulumile? Simile manje wenzeke nje sekumele kuliwe manje. Oh. Oh, ne oh man. Ngirathi eh. Ngirathi. Bufuna ubani utshela ukuthi ngilaka. Ngikubuze utshelwe yimi. Ubani utshela ukuthi ngilaka. Utshelwe yimi. Mara wayisisenza so wasicabanisa, wamcabanisa. Angicabanga mara uthi ufuna indlalifa. Ucabanisa nomuntu Ayicela wami. ungabuyi adinge indaba Ucabanisa yendlalifa. nomuntu wami. I-wrong Wafuna indlalifa ngaphandle. I-wrong. Seyi-wrong futhi into engiyenzayo. Indlalifa mos ifunwa wuwe and wuwe Okay, somusho umshado wami manje. Umshado amasiko. Somusho umshado Bongakwazi wami manje. umshado wakho uma uhamba ufazi ngaphandle. Ngoba ngicabanga umshado wakho bakugizale into le. Angasakufuni phela. Awutshela wena bengungena. Awu wrong, sis wrong. I-wrong kanjani? Hayi wrong lento yenzayo. Bheka Uwe mos oye kuneli. Angazi ngathi ngichazekile mina. Uwe obambe uNeli wamletha ukuthi makazi ku Songibambile. umbambela for ini wena wayebalwisa Baby, baby ungamameli abantu. bese lo bani Basicabanisa Bese labantu. mina ngiyini? Basicabanisa. Ngiyini mina? Ngiyini? Nakawubhebe ngiyini mina? Nina Ngichoice manje lakho. ukuthi ngingumfazi. Ngichoice lakho mina. Ngitshela ukuthi ngingumfazi. Ngichoice lakho na. Ngithi ngingumfazi. Ngichoice lakho mina. Ngichoice lakho mina. Sengingumfazi. Ngichoice lakho mina. Ngizokutshela ngidlala ngamuntu. 2 years yonke. 2 years yonke. Hayi. Nabona into enizenzayo manje. Yenziwe uwe lento. Nini? Mina ngiyenze kanjani? Nini? Asikhulumeni. Hayi ngiyabhora mara azi into enizenzayo. Wena wayefuna indlalifa Hayi, kuneli ngiyabona. nangu ukhona uLerato nangu la. Mangicabanisi, baby, mangicabanisi. Kuyabhenywa nokubhema nibhema namahabi. Sikhulumile. Cabanga umnandi. Sikhulumile. Kumnandi akunanesinkwa. Baby, Akunanesinkwa endlini. oh into esikhulumayo. le, Akunanesinkwa endlini. Nayizolo silele ngepapa netswayi. Wena ubhizi negorobho. Singabizi intwana abantu ngesikolo. Yini oyi-afodayo? Afodayo. Yini oyi-afodayo? Oh makangasisikokobho Ngeke, kwasithandwa sakho. ngeke, ngeke. Lo ubheki lo sithandwa sakho. Yazi ngihlola ngiyavelelwa. Isikokopho. Isikokopho esiyikhona. Isikokopho esiyikhonayo ke sineyimali zayo. Neyimali zami mina sisi cabanga ke. Angibalandelela amadoda mina bheka manje. Indoda. Ngeke hlukana nami. Hlukana nami. Uwongilandela ngisho. Uwongangishelanga. Angishelanga. Angishelanga. I2 years. Azange ngithi umfazi wami lo. Angishelanga. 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 Uwo wasukelani? Usukeleleni. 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 Ungisukeleleni? Azangithathe umuntu kanje. Ungisukeleleni? Uyangijwayeza. Ubani? Ungisukeleleni? Azangitshela. Usho nini kimi? Into enifunayo mara le. Angiyikhumbuli yonke le nto. Le yenzeka- Angiyikhumbuli yonke le nto. Yinto enifunayo le. Ulethwe yimi unene. Yinto enifunayo le. Ukwamamakho la. Angikhohlakele. Uthe uza kwamamakho Ukhohlakele. but kwamamakho la. Imisebenzi yenu iqeda ama-relationship wabantu, ixabanisa abantu. Uxabanisa abantu. Mina ngikubuza ukuthi ukwamamakho na. Wanicabanisa, wanicabanisa. Uthe uze kumamakho. Musho imishado, wanenza kanjena manje? Umshado umusho ufaka unene. Nina endabeni zenu singenaphi thina emadodeni? Anginandoda mina Masilandi ningayenzi into eniyenzayo. Ningayenzi into eniyenzayo. Baby, wasixabanisa. Silathi, ngiyakucela. Ngicela ungalingi. Bheka, ngikucela la. Ngicela ungalingi. Wasixabanisa. Uyakhathila kumnandi. Abantwana balambile. Ngiyakuxolisa, bheka. Yini ecelisayo? Ngokujwayeza ngeyifene. Akasikhulumile. Yini into esiyikhulumile? Ukuthi ngifuna umntwana omfana. Akukhona ukulinda. Azangivumi. Manje kumele ungijwayeze ngeyikoropo. Azangivumi. Kumele ungijwayeze ngeyikoropo. Kumele ngenzeni? Kanti Ekhaya ubani bafuna nenkinga abantwana la? ababafana. Ubani Uye nenkinga? nenkinga. Shuthi Uwe nenkinga. Okay, laba Benginkinga bethu bengiyakhulumeza abantwana. Laba bethu benza kanjani? Phela shuthi wena ukwazi ukuproduce amantombazana. Ayikho leyo. Ekhaya bazala. Ma ungaya ngaphandle. Abantwana abantwana abafana abaningi. Shuthi phela uwe nenkinga phela. Ungangixabanisi nomuntu wami, my sister. Wo, ngikhuluma. Lo samba wakho ubani? Ngikhuluma nomuntu wami. Okusabayo noma ungasiza umuntu wakho ngihamba naye kwayi. Uyolala embhedeni wethu. Ungamthatha. Akusho uyi-smart dish phela wena. Uyi-smart dish phela wena. Uyolala uyolala la. Thatha nala makhamera akho ungifake nama-TV wakho. Namakhamera wakho. Ungithwele kabi. Ngilethela abantu la kwami. Sewungiyeke wena. Ngilethela abantu la kwami. Ngilethela amakhamera wakho. Uhambe nawo. Neli, wo. Uhambe Mani. nala makhamera wakho. Ungithwele wena. Yabona abantu amakhamera bayanyanyisa mara laba. Sandile. Manje wayodlala ngala mantombazana. Wangibiza ngegama, sister. Wangibiza ngegama. Eh? Wangibiza ngegama. Hawu. So khipha igama lami liphume ema-TV igama lami manje. Mara mase mina ngikwazi Igama lami ngosandile. liphume ema-TV. Phela bakubona ukuthi Manje wena ucabanga ukuthi igama lakho liphuma Phela e-TV. bakubona I-wrong ukuthi lento yenu. kanjani. I-wrong lento yenu. Oh, amakhamera. Yemfethu anisuseni lamakhamera wenu majida hayi ngazonginyanyisa nani yini into eniyenzayo. Anisuseni bafethu bafethu. Anisuseni phumani namakhamera wenu. Phumani namakhamera wenu. Phumani ebaba. Phumani. Asindawo. Yemfethu. Yemfethu ebaba awumameli kanti ufuna ukusipheza umhlaba wonke manje. Ufuna ukusipheza umhlaba wonke. Uyakhala ulirata. Shayela kabi. Ya yini ngishayela amakhamera wenu. Uwo baby manje mina ngingenaphi? Yini ngisho. Yithi kanjani? Yithi kanjani? Yithi kanjani? Jabulani seningimoshele. Kanjani? Seningimoshele. Uhlekde wathi ayimameli le. Endoda. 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 Eh baba uma. Ulimaza uZandile. Yini inkinga? Endoda phuma le camera yakho uzwa kanje. Ayikho into elwekayo la wena, Awuzwa ayikho into elwekayo la. Yena simoshele bas. Bephethe umbambi nawe. Obhekana lesigoma sakhona lesi. Endoda. Endoda. Baza ngiyakhala manje kumnandi. Kumnandi endoda. Ndoda cimele camera yakho mana. Endoda. Uyangazeni. Uyangazeni. Yeah. Cimele camera. Awumuntu wami. Asake Endoda cimele camera yakho. Eh baba ucime. Hey ungakhali. Ngicela ungangibizi ngobheka ngifuna ubheki wakho. Ungakhali ungavumi loo nto camera sixabanisa ubazi labanye. Azange sangicabana. Dala ngiphila nawe. Cabana naye. Dala ngiphila nawe. Mawona Manje ubani ungibamba kanje? ngiphila naye ukuthi ngijolele. Mawona ubani ungibamba kanje? Ibhanza yami phela le. Mawona ubani ungibamba so? Security yami. Hey security yakho si security yami. Ndoda. Ya, ukuthi ungazolwa nami, unakulwa nami phela namakhamera. Hlukane nami. Security yena si security yami phela. Ya, ulalathi phela nawe ushona attack amalona. Angeke ngipazame, ngeke ngikhulume nomuntu wami. Yabona sengicabanisile manje. Ukhuluma naye wena. Ye? Uhamba naye. Sengicabanisil yabona. Uyahamba. Ya umuntu wami. Uhamba naye. Lo muntu wami yini? Yini? Phela wena. Mthathe. Umuntu wami. Hayi ngakhuluma wo. Solala embhedeni wethu. Akunandaba sikhuluma phezu kwethu. Solala embhedeni wethu. Ngeke ndaba. La ngiyeke wena. Noma ningalala Solala embhedeni wethu nabantwana. Solala embhedeni wethu nabantwana. Umuntu wakho mthathe. Sengiright ngizwile it's enough. Umuntu wami. Thank you for ukungiboleka yena for isikhashanyana ngisengimright. Sengiright. Waze lapho uzobuya kimi uyawazi ama-direction okuza. Uyawazi ama-direction okuza uzophinda abuye. Uzophinda abuye. Uzophinda amkhumbule. Khululeka. Uzomkhumbula sesi. Ngimnika 2 days. 2 days uzobuya. Sizobona. Awumi. And nawe ulethela abantu la. Bu mina ngizoyitlayela. Ukubizeleni. Ukubizeleni. Ngibizele ukuthi angizobhaqa indoda yami. Bafunani abantu aba manje? Besi-right sijabulele. Nijabulele Besi-right. nijabulele Ukuthi hayi bo, kuba akekho happy. Ukuba bengekho bengeke senze abantwana. Iy'tifiketi zakho, iy'tifiketi zakho phela ushiye nazo. Uphumile nawe. Hawu, ukhulisa umfimeli yakini encane so. Uphumile kanjani? Smallnyana family, khulise yona. Kumele ukhulume kanjani? Manje Hayi, mina nina- u-attack nami. Eh, Ubalethile namakhameramen. Ngiyohamba nendoda yami okusalayo. Futhi cela ungiyeke. Ukhethe phela baba isikhathi. Cela ungiyeke. Cela ukhethe. Khetha. mara ngikhulumile. Asahambe. Ukuthi Ukhulumile. Ukuthi khuluma Khetha. Angalo umuntu wami mara ngifuna umntwana umfana Lerato. Khetha. Inkinga kanti la ukwenza umntwana umfana wuwo noma Na, nguye. Angeke mina ngiyenzile abantwana abayi-3 amantombazane. Khetha isikhathi sihamba. wena Khetha. uzwephi le ukuthi uye nenkinga? Obvious uye. Kanjani? Uzwe. Ubani yenza abantwana umfazi nentombazane nomfana kanti? Yena uyababamba bayenzwa Ufuna wuwe. ukukhulisa isibongo sasekhaya, ngisikhulisa kanjani amantombazane? Shuthi uwe phela nenkinga sikhulisa Isibongo sami Khetha. siphelele emoyeni Isikhathi manje. sihamba. Ukhulisa Khetha. isibongo phela. Khetha. Uyasala uyahamba. Ukhuluma naye side isperm dish sakho. Uyahamba. Khetha. Ungabiza umntwana ngesibongo. Khetha. Uyahamba uyasala. Khetha. Ayinangikhethisi, ngengikhethe, wami ngikhethe. Khetha. Wami Khetha. Akusukela amakhemera Asama camera sukayo la. Ufuna ukubona ukuthi uyisifebe sendoda. Esingakhonisa ukuthi abantwana baso. Akusukela amakhemera. Angiyindawo phela kumele udecide. Khetha. Khetha. Isikhathi sihamba. Khetha. Ukhethe. So wena ubamba isithembu. Ni. Eh, anginasithembu next. La ngeke ngibe isithembu naleso la. Ngizofitha yini esithembini? Awusham. Ngakutshela. La. Right. Babe. Babe, Ungangibizi ungabe ngobabe. ungabe stress. Asambe. Mara sikhuluma. Uyahamba Cela uyasala. ukhethe isikhathi sihamba. Khetha. Isikhathi. Khetha. Na umuntu wami. Okay, Uhamba sihamba. naye. Na umuntu wami uhamba naye. Siphuma sonke. Solala sonke. Uyamshiya kulo. Uzobuya. Nini mara ishini. Uyolala la. After 2 days. Solala nabantwana. Asambe baby. Sakala. Mathapha wami wepholo azosala. Sahamba. Nini. Uzokhuluma nini. Sahamba usalayo. Ima nini. Ima. Rado. Ayangishiyela amachaphachapha wami wepholo. Ngithengelwe indoda yami. Nawu mameli ma. Konke ukuthi angimameli. Awumameli. Yini Asambe, mameli. Oh. asambe. Awuyindawo. Khuluma nawe. Awuyindawo. Ngithi awuyindawo. Ngithi awuyindawo. Ngithi awuyindawo. Ngithi awuyindawo. Ngithi awuyindawo indoda yami le. Lesisi indoda yami le. Yami le ndoda awuyindawo. Ngithi akayindawo. Ngithi akayindawo. Ngithi akayindawo. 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 Yami. Ya siyahamba. Ngeke. Ngeke. Tshela uneni wakho ukuthi awufuni. Ngicela ungeke. Nini. Nini. Wazongibiza igama lami leli. Igama lami leli. Igama lami. Ngisiyeke. Once. Bayeke ini. Hayi wena. Oh, mengijola kahle kahle le 2 years. Mina 2 years. 2 years. Sifane kanje. 2 years. Uzolawula. Akangiphethe kahle. Ngakuphethe kahle kuphi? Shem. Baby. Bawungibalekile. Shem. Oh, yeah. Victoria ngithanda Hamba go one ntombazana hamba. Ngeke wena. Ngeke. Uhlulekile. Uba indoda. Uhlulekile uba indoda. Uhlulekile. Uhlulekile. Awuyedwana nami. Mamela. Oh. Masibhekisi nabantu. Oh, mamela. Anginala bantu abantu. Abathini estradini. Mina anginalaba nabantu. Anginalaba nabantu mina. Asambe wena nyabonsa. Anginalaba nabantu. Asambe nyabonsa manje. Ngishwele kabi yamshwele ngomhlaba. Thatha le phepha phela wena. Indaba yenu. Indaba yenu. Uyamlahla uneni. Nini ya. Uyamyeka ngisho. Nini la ngiyamyeka ya. Ulungisa indaba. Sokhuluma endlini. Ngiyaqinisa. Ngimgcwele. Sokhuluma endlini. Cela ungangibhekisi nabantu. Sokhuluma endlini. Ngeke ngiphuce ngamadolo. Do whatever. Ngiyaqinisa pipe. Ngiyaqinisa. Ngimgcwele. Ngicela. Manje mawuguqe ngamadolo uneli yena we 2 years uvela Futhi naye bamdudela kanje sisi wami. Futhi naye bamthandaza kanje. Ngiyaqinisa. Masixabanise labantu. Basixabanise. Masixabanise labantu. Asambe sokhuluma endlini. Masixabanise. Sisi masixabanise. Sahamba. Niyokhuluma endlini. Sokhuluma endlini. Uye kuneli. Angeke. And akekho umuntu ozokwazi. Ngiyaphinda mbona. Ngeke asaphuma le. Ngeke. Ngcono umvalele endlini. Ngiyomfosa ngama-chain. Nde one. Bafethu animeni. Indoda yami lena. Ngizongena naye emuva. Ngizoasambe wena. Asambe. Awumtsheli lokho uyangena la kulo muzi wena. Ngithi asamba uyindaba bengikodla ngemali yami ngithi bengikodla ngemali yami. Uyangena la. Uyangena. Ngena ngiyodwa. Ubona ngigqokile yimi. Ubona nje kanje yimi. Yimi. La ubambile. Ubambile. Mamela. Kanti lapho mtshontsho nemoto. Wow, wow. Mani, oh, ningabi. Nayi bathe hayi. Kanti why ulwa kangaka? Ngixabanisana nomuntu wami kaningi. Ngiyamamela, ngixabanisa nomuntu wami. Umuntu wami. Yazi ngikunikeza lo muntu. Ngiyini yakho? Yini into? Ngiyini yakho mina? Unompopo. Ngiyithoyisi. Mfethu hayi amakhemera. Ngiyithoyisi na? Awunancane mfethu. Ngiyithoyisi mina na? 2 years twice. 2 years twice. Hey, 2 years twice. 2 years. Ngiyangena lapho lokho. Ndoda yini ngathi ikhemera yakho? Eh? Kushanga lijwayela kabi. Yazi. Shwayela. Yazi. Lamakhemera la ashwayela kabi basi. Indoda yini into enenzana amakhemera wenu? Wani ngasuku simoshela imishado, niyabona ukuthi simoshela imishado. Wangibethelani no? Manje ngishayelani mfethu? Ngishayelani mina? Sandile, Sandile. Manje uphi? Manje umbambelani lo baba? Lo bhuti umbambelani? Wena wayifeba. Wena wayifeba. Wena wayifeba. Kufeba wena mina Ungenaphi wena? Hawu, Ungenaphi? ngize no-baby wakho. Mina ngizona baby wakho. Uyangathi ngiyafeba. Ngithola noneli. Indoda umi, uyangathi ngiyafeba. Hawu, i-2 Thanda years. indaba zabantu. I-2 years yonke noneli. Thanda indaba zabantu. Ngithanda indaba zabantu. Hey, ngazongitshela wena, bantwana bayi-three. Abantwana leyo ngiyitifiketi zakho sesi. Yaqeda kuwo isikole mfana netifiketi, yasiqeda kuwo isikole. Bekasiqeda kuwo akushiye netifiketi eziyi-three sisi. Angiwadingi sesi. Ngithi mina ngithi hello, ngiyasebenza mina. Bekagqoka mina. Umntwana agqokile yimi. Umntwana agqokile yimi nje. Imali Anyechika maneni neni eh man. Neli, othi Neli. Imali yami legqokile baba, imali yami. Imali yami awutsheli lokho. Baby, khumula skip. Sikhumule. Khulule. Akasikhulule. Ngeke usithole, ngeke usithole. Amani awuchampe. Sahamba phela. Phela phela ngisho mina kumele singayi. Kumele sikhulume sonke. Khulule. Ngiqede le ndaba. Bye bye. Neyifix Mina indaba yenu. singiqhamu sayifixe sure. Uyamiyeka unele? Ya unini ngizongizweni ya ngisho nathi ish aziniki ish. Ya ngizomiyeka. Uzomiyeka. Mara lapho besikhulumile. Yini bakubuza ngoneli, ungangitsheli into ongitshela yona. Sikhulumile mara. Uyamiyeka uneli or awumiyeki? Ngizomiyeka. Uyamiyeka. Asambe yomlahla manje. Asambe yomlahla manje. Eneli. Simile ngikhethe manje. Uyakhetha. Khetha vele. Hawu. Fakela amehlo abantu abhesi gcina abantu abathanda indaba. Simshiyele nemachapachapa wepholo, at least uzovuka ngepholo. Ayinili. Ayisuri siswa manje. Mina siyeke le nto. Ayikabi. Kade sibambeni mina Manje na. yabona sekuyenzakalani nomfazi wami. Tshela ukuthi awusamfuni. Ungamtsheli sinenkani. Eh? Eh, makasikhulumele. Indoda yami. Makasikhulumele indoda yethu. Indoda yami. Lungisa ilimi lakho indoda yethu. Lungisa ilimi lakho indoda yethu. Yethu sithu. Indoda Two. Two ndoda yethu. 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 Fix your language. Two in one. Two. Ndoda yethu bowungiboleke yena. Thank you. Bengikubolekile vele. Siyabonga. Bengikubolekile vele. Besibambile i-relationship manje ngiyakuthanda Steve. Uyangithanda. Makuhamba naye Mara kanjani? kumele u-understand ukuthi unomuntu. Uyamthanda? Hayi bo, uyangithanda uzwile akangingizanga. Akangingizanga ufuna eshaya ngesilungu. Ufuna eshaya ngesilungu na? Nami ngiyamthanda phela wami lo muntu nami. Sizobona. Hayi Mara usaphila. Uthe sifike la siyamlahla uneli. Manje manje sokumthanda futhi. Mara sikhulumile lapho ngilahle kanjani? Mlahle. Kanjani? Mlahle. Kanjani? Umuntu utshela ukuthi awusamfuni kanti umuntu wamlahla kanjani? Uzeleni nalabantu mama. Mtshela ukuthi awusamfuni. Uhlule ngizona umfana umntana intombazane. Mtshela ukuthi awusamfuni. Umntana intombazane. Ayizona ukuthi uzomlahla. 3 years. Mlahle. Kunini? Umntana intombazane. Sahamba. Umntana umfana. Ngicela ukukhuluma iqiniso. Siye siqede le nto isikhathi. Isikhathi. Uyakhetha la uneli or uLerato. Ngikhetha uLerato. ULerato. Bani uLerato? Ngizobona. Then bayilelo izinto Ngiyacubisa mfethu. Ngiyacubisa. Baba istolen. Ngimnika 2 days uzobuya kimi. Uyawazi ama direction ongena la kule muzi. Sale kahle. Uyawazi 2 days yakho uzokhumbula wami umbhedo. 2 days uzokhumbula. Hey, bafanazi. Bayayishi indaba yabo bayayilungisa. Baby wakhe noSandile noLerato bayayilungisa indaba yabo. Ene mina ngithulile isipani Lerato ushapu nomuntu wakhe bavayile akho nto engingayenza. So guys, ningakhohlwa ukulike, ukusubscribe. So guys, nizoyilungisa indaba yenu. Soyilungisa. Ngicela uyekele lento oyicabangayo ukuthi uZandile uLerato unenkinga. Mara uyazi kunini. Mara like inkinga ayikho kuye though. Nami No, maybe nakuye ikhona nje bathi mina nginenkinga. Abazali bami bayakhala ufuna umntana umfana, ngimtshelile mara. Kumele ulinde. Angeke sivele senze umntana omfana nje just like that nje. Hawu. Will understand. Right, will understand. Kumele ulinde. Ekhaya abafethu bazala abantwana babafana kusho bathi kushoda mina. Phela mina ngumuntu omasiko lokho mina understand. Kunika umntwana umfana ekhaya. Mara kumele nilungise izinto. Uzoyi-cherry yakho mos le. Ya ngani cherry yami aliqini for umntwana Manje umfana. wangamthula usekhala. Amakhemera nje ngapha yabona la makhemera wenu. So Ngapha sorry. ngicela nifixe into zenu. Sorry. Ngicela nifixe into zenu. Ya so fix. Ngizokhuluma naye. Ngizokhuluma naye ngizombastindisa. Right. Mara uze nala makhemera, nangazi uyaphi nala makhemera uyazi. Kuba zangicela la makhemera bengiyangithola. Bengiyangithola lokhu ngiyenza isilimo siya kumama. Ngiyeke. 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 Thanda, ngiyangixolela. Ngixolele. Ngixolele. Ngiyamxolela. Ngizobekezela. Ngizofixa. Ngixolele. Ngicela uyekele mntaka abantwana babafana. Eish, angizozama ukuyeka. Ngikhulumela abantu abadala basekhaya. No problem. Sharp. Asante. Okay guys, nizwile-ke. Siyashuba abantwana babafana, aboLerato, aboneli, kuyanyiwa nje. Hey, ngiyabasaba amantombazana. Ey maka nama out ngiyabasaba. Umuntu ongazokujolela ngenxa yokuthi awukwazi ukuzala umfana. That's not grand guys. But it's not a problem. So, ngicela ni like, subscribe, like, share. And please go watch our previous videos guys. Ayibone yenza njani. Ngicela nihambe niwababukela ngaso sonke isikhathi. From me to you, this is goodbye. Bye.